C'est un grand chantier, on est en train de construire une chapelle, mais on est en train de construire aussi une communauté. On est en voyage avec un bon groupe de jeunes qui sont tous euh, ouverts pour apprendre sur la foi, sur Dieu, de se rencontrer entre eux. Ils viennent de pays très différents et en rencontrant la culture thaïlandaise et cambodgienne, on a pu approfondir vraiment notre échange avec les personnes sur place, mais aussi d'approfondir le fait que partout où on va, on trouve le même Dieu. Il nous attend dès le début. Et ça, j'ai l'impression qu'ensemble avec les jeunes, on le découvre toujours plus. On a vraiment de la chance de pouvoir y participer. Le fait qu'il y ait autant de gens de nationalités différentes, c'est euh, hyper enrichissant et euh, qu'on rencontre des gens d'ici et qu'on ne soit pas ici que comme des touristes, ça apporte beaucoup. C'est vraiment, euh, c'est vraiment un voyage enrichissant et, et c'est génial de découvrir une nouvelle culture de, avec un groupe euh, de plein de personnes. Quoi. I feel so excited about this pilgrimage and I've never thought that I would come here from so far away with these wonderful people. I also meet Jesus and uh, I really feel so good. E depois também um, víamos outro lado, víamos o outro lado da Camboja, queríamos ver te eh, templos, eh, a história dos, dos templos e uh, eu achei mesmo interessante. It's good opportunity to get to know how people on our earth really live. Eu vi no, no, no Camboja, eu vi muita pobreza, que nós fomos, tínhamos ido com o barco visitar um, umas famílias que estavam, que viviam em, no, no rio e um, que não que só, todos os dias comiam a mesma comida, que só podiam comer peixe porque só pescavam o peixe que tinham no, no rio. Eles tomavam banho no rio e bebiam também água do rio, mas eles filtravam. Ech hunn immens vill nei Leit kenne geléiert, souwuel aus Albanien wéi och elo aus Thailand. An et ass eng Communitéit, déi ech an Lëtzebuerg net erliewen. Also wann ech do an d'Kierch ginn, sinn ech deen eenzegen a mengem Alter. An hei mierken ech, dass ech net deen eenzege sinn a mengem Alter, deen nach gleeweg ass. An et ass flott dat ze gesinn an et ass eng Ofwiesslung an et ass wierklech schéin hei. A mir maachen eppes fir dës Gemeinschaft, wat engem einfach gutt deet an et kritt een direkt e Laachen an d'Gesiit. Ma op dëser Rees hunn ech scho villes erlieft. Engersäits vill Leit kennegeléiert an anerersäits einfach am Glawen sinn ech einfach gestäerkt ginn, doduerch datt een all Dag Mass feiert mat alle Jugendlecher, mam Bëschof. Dat si schonn ganz staark Momenter. Et ass och fir mech als Bëschof eng schéin Erfahrung, well ganz vill Jugendlech, sief et am Bus, sief et un de verschiddene Plaze mat mer iwwer de Glawe schwätze kommen. An da géife sech jo net esou einfach trauen, an d'Bëschofshaus Schengen ze kommen a soen, si géife gären méi iwwer hire Glawe wëssen. Se géifen, an da sinn déi Gespréicher hei a grousser Einfachheet, a grousser Frëndschaft féiere kann. Dat ass eng schéi Saach fir mech als Bëschof. Also ech si ganz frou. Ech fille mech och am Fong geholl wéi doheem hei. Et ass schwéier sech net doheem ze fillen, esou wéi mer wëllkomm geheescht gi sinn. This is you know our our second year that our student to meet with the the uh, young people from the European countries uh, and this is this is actually is our first year students again that joined activities for these times even though they are new they start, started to learn from each other they started to work for to work uh, with each other the limitation even is, is like the language still differences but I think it's it's very nice they have been uh, together here they can pray together and they can they can worship together also.